bara að byrja þér, Brána, og með hvað myndist þú með? Hæ, heyrðu, ég heiti Orri og ég með bakveð bæinn. Já, takk. Svo ykkur frá hugmyndinni, bakveð myndina. Heyrðu, þetta átti, þetta byrjaði sem svona ástabréf til Latabæjar. Það var svona grunn hugmyndin og þetta var náttúrulega ekki langt að fara út að pappi minn er Guðmundur sem var í myndinni, þannig að svolítið stutt að fara fyrir viðtölun og ringi Magga og ringi Mána. En já, grunn hugmyndin var bara að mér langaði náttúrulega eins og segir í myndinni, mér langaði að komast að svona byrjunum á sögunni. Margir vitaði hvernig þetta var og stóra stúdíóið og allt svona, en mér langaði bara að komast að byrjunum aðeins. Hvernig var að taka þátt í þessari mynd? Hvernig var að taka þátt? Bara gaman, sko. Af hverju ákvæmst að taka þátt í þessari keppni? Ég tók þátt síðast með mynd sem ég gerði bara einum degi og eitthvað svona, þannig að mér langaði að gera eitthvað aðeins, koma eitthvað aðeins sterkara og veglegri inn núna. Þannig að, já. Hvernig myndir lýsa ferlinu á allu þessu? Þetta var mjög skemmtilegt ferli, örugglega bara eitt skemmtilegasta ferli sem ég verið í. Bæði voru bara fólki sem ég tók í viðtal, Maggi og Máni og pappi, mjög skemmtilegir og svo náttúrulega Haukur sem er annað í stúkunni, hann var að tala inn á þetta og rosa gaman að, já, nákvæmlega, það var rosalega gaman að fá hann, hann setti það alveg á næsta levelu með talsetningu og já, þetta var rosa, ég var vakandi dag og nótt að klippa þetta og ég átti að skila þess inn, þetta var lokarkunni mitt í heimildarmyndagerði í Borgo, þannig ég var að alveg vakandi dag og nótt að klippa þetta, en þetta var samt allt mjög skemmtilegt, allt worth it. Hversu lengi tók klippingin? Þetta voru, sítt með þetta, voru svona þrír sólarhingar eða eitthvað, eða svona það sem ég var vakandi svona og lengi og eitthvað svona, sirka bát. Varstu bara að vinna framöndir og bara klára að klippa á allt? Ég var mjög mikið að vinna framöndir. Þetta var sko þegar jólafríi var svona eiginlega að byrja, þannig að ég var stundum að sleppa með þetta skóla og klippa eins og svona vinna í þessu. En alvesen í klippinginu var náttúrulega bara að flokka þetta. Ég var með, eins og viðtalið við Magga var svona þrír klukkutíma, sko, þannig að það var alveg bara að sorti í gegnum allt sem hann sagði og það var alveg bara að flokka sögun út. Það var þessi leið, þessi myndtæki að fara í mjög marga vegi, þannig að, en, já. Einhverja spurningur á salnum, eða? Jó, yes. Þú. Yes. Já, takk hérlega fyrir það. Já, ég með mjög mikið efni yfirbútt. Já. Já, takk. Já, já, nákvæmlega, takk fyrir það. Þannig að Maggi var mjög spennt fyrir því. Hann sagði að þetta myndi selja þetta út um allan heim og ég myndi gera langa útgáðu þessu. Þannig að það er búin að einhver spenningu fyrir því, þannig að ég þarf bara, já, taka svo viðtal líka bara við fleira fólk sem kemur svo að þessu og það geti verið eitthvað svona stærra og spennandi prótjekt. Þannig að já, takk fyrir spurninga. Bra, takk fyrir þú máttan til að gefa honum. Já, bara mikill aðdanda að stuttmyndinni, bara, þetta, bara ógsta vel gert. Það var mjög góð mynd, sko. Bara geggja, sko. Námna myndinu og námna þitt. Já, takk fyrir, takk fyrir. Ég, Patrikur og Við gerum klæstan. Já, ég heiti Kári. Það var að segja það mjög bara geggja mynd, sko. Ég var svo mjög góð, sko. Og þetta hann Breki. Hæ. Já. Hvernig var að vinna þessar mynd? Bara, mjög það gaman, sko. Þetta var lokaverkarni í leiklist. Já. Sko, þessi sýnd eftir Gary en þessi var gerð á undan Gary. Þetta var sko lokaverkun í kvikmyndarleiklist sem við þrír vorum allir í og hugmyndin í rauninni var til að það var svona spuni í gangi og minnum, þú varst í spun, þú áttir ekki að vera í spunanum en þú varst í honum einhver ástöðu og spunin var eitthvað svona, þetta var svona eitthvað, einhver fundur, einhver mætti seint og þú stóðst þarna bara með svona derhúi bara svona með, í svona power stance bara og mér fannst það svo fyndið sko þannig að mér fannst það vera eitthvað svo fyndið bara svona okkur, hvað það er bara eitthvað fundur, það er bara einhver gaur að trubla endalaust og já, þetta var, og síðan var svolítið byggingin á þessari myndi svolítið byggð á atriðinu í Whiplash Whiplash stuttmyndinni sem var gert í rauninni sem pitch fyrir fúlmyndina sko, þannig að
já, það var bara ógislega gaman sko. Bara þarna, já. Hversu lengi voruð þið að skrifa handritið? Ég held að handritið var til á bara einum degi sko. Þetta var ég held jafnvel konseptið líka. Ég man það ekki alveg sko. Þetta var í rauninni bara ég sá Breka, ég lét bara þúst þessa þetta image bara marinera í kannski svona í svona 2-3 daga kannski og ég náði þess ekki úr mér sko. Þetta bara sat í mér eitthva. Og þarna ég held síðan að ég hafi ættis úr mér yfir einn dag svolítið bara svo, og sendi þetta bara inn í, til, í leiklist bara og já, síðan lásum við það saman í tíma einhver tíman og þá vorum við bráði, heyrðu, við viljum gera þetta bara sem lokaverkefni bara í þessum áfanga þannig að og hvernig var sína myndana fyrir almenningi? Jú, það var ámur ágeðslega gaman ég man sko, það var svona sýning í MH þegar nefnilega við gerum þetta fyrir eftir áður við urðum stuttmyndafélagið í skólanum og þannig leið við urðum stuttmyndafélagið þá ákveðum við að hafa svona spes sýningu á þessari mynd og hérna ég man svo vel eftir að ég var svo spenntur að sjá viðbrögðin á högginu hérna því það var ég allan að þvist, þegar ég að horfa ég mér bregðist þetta með það sko hérna þannig mér finnst það ógæslega gaman og það hafa alveg nokkur komið upp á okkur með svona mismunandi skoðanir á myndinni sem ég finnst alveg, það skemmtilegt að heyra hvað fólki finnst. En að spyrja þig hvernig fannst þér að sjá myndana hérna sjálfur, bara á svona skjá? Já, bara, mér bregður líka stundum þegar það, oft sko, þegar þetta gerist, þegar að ekki bara Já, en það allt bara geggjað sko, bara geggjað að sjá myndina fyrir, þú veist, bara á líka á svona stórum skjá, það alveg crazy. Og einhverjar spurningar í sal? Hörðu það bara, takk ykkur, bara kærlega fyrir að koma. Já, bara sem við þess. Takk. Nú nafna myndinni, endilega. Já, ég heiti Óli og ég leikstýri myndinni þarna beltileikur og ég hef alltaf verið bara að taka upp, verið skilur með þessa kameru hérna og þetta var fyrst þinn sem ég var að skrið ykkur og leikstýra og þetta var bara svona flip, gert skiluru þá hún tekin upp kannski á 3 tímum, klukkutímum, bara tótál sko og með þú gerði lýsinguna og svona þess Það var geggja að gera það sko Já, þetta var gaman svona en ekkert eitthvað svakaleg mynd en þetta er svona spennandi að fyndi mynd samt sko Já, svona, ég breytti handritinu, þetta átti að vera eitthvað svona creepy dæmi í skógi og svo einhvern veginn bara ákveðu bara, herri, gerum að gera eitthvað bara eitthvað fyndi og En já, þetta kom alveg ágætlega út, sko. Var þá þetta var ekki einu mikið tími til að gera myndina? Jú, einmitt. Við vorum í þarna áfangarum í FH þarna fyrsta, það sem hann var að skrifa handrit og svo er valin 1-2 og þetta var valið, þetta var svona, þótti frekar einfalt að taka upp og þetta var bara svona skemmtilegast, einmitt að kynnast öllum og eins og Georgie, hérna, sem leikur aðalstrákinn, hérna, sem ekki gæn við belti, það er Jesús og það var mjög skemmtilegt að kynnast þessu fólki og svona bara hvað tekur þú veist, að leikstýra af því að fólk heldur kannski að leikstýra sé ekkert flóki þú bara mætir og ert að gera eitthvað en þú ert actually að mjög mikið svona að hugsa mikið þú veist, ert að taka upp þá ertu bara svona með græðnar og svona en nú ertu mikið að vinna með fólki og svona stýra því og svona þetta tekur mikla svona sameiningu að búa til stuttmynd Hvernig varstu að sjá myndina á sjálfur á svona skjá, svona stóra skjá? Allt er læskiljur, ég sé myndin að þér en svona í stórum skjá fyrst, jú, ég veit ekki alveg jú, það er bara allt er læskur Varstu að búast við einhverjum viðbrögðum í fólki? Já, veist Það er alveg sama þó að fólk segir bara myndin sökka Já, já, veist ég held að segja ég hef nú ekki að búast við einhverjum miklu sko, en ég hlóa 2-3 þannig að ég á, ok, meðan ég bjóst þig sko. Mér stæði gaman hversu mikið fólki fór að hlæja, sko, ég fyrst ekki við því. Já. Það er gaman, sko. Já, eins og ég segja, var það bara flip og bara veist, gaman svona, bara reynsla, skilur við, prjóða að vera, sérst að leikstýra, ekki, en ég ætla að halda mig fyrir áttan myndanlega, ég veist, að sérst að taka upp, ekki leikstýra. Hversu lengi tók því að skrifa handriti? Svona 2 klukkustundir, eitthvað svo leys. 2 klukkustundir? Já, ég held að það var ekki En eins og já, ég er bara að hrósa hinu myndunum, það er mjög skemmtilega myndir og sérstaklega hérna himmildarmyndin og bara frábær mynd, sko, mjög skemmtilega. Eru einhver spurningur í sal? Jó. Gunnar. Hvers vegna ákvæðstu að hafa beltileikinn vera draumur í lokinu? Ég veit það ekki, sko. Það er einhvern veginn bara... Ég veit ekki, þetta var eiginlega bara sami á staðnum, sko, bara eitthvað fyndi við það, það myndi vakna.
En þegar ég horfði myndina, horfði á myndina núna, ég trúlega í þriða sinn sem ég horfði á hana, ég hef ekki horfði á hana mjög oft, þannig að það hefði kannski verið fyndið að hafa eitthvað svona, að myndi eitthvað gerast í lokin eitthvað eitt annað fyndi. En af hverju þetta draumur, ég veit það ekki, það bara, bara gerðist, sko. Man því að las handlitið fyrst, þá var þetta eitthvað, var einhvern veginn í skógi og einhver var að drepa einhvern veginn með mig. Það var svona mjög skeri eitthvað. Þetta átti að henda í eitthvað svona dark, eitthvað myndi deyja, en þetta... Breytistólu frekar vilt, sko. Í eitthvað fyndi, sko, já. Þetta átti að vera eins og hérna í klestan, eitthvað svona að hafa geggja, twist í klestan. Ég er þetta að láta mig fór að hlæja, en ég fór að hlæja af klestan, sko, þetta er mjög gott. Hann er bara, bara takk fyrir mig. Einhver alveg fleiri ylfinningar á lokum. Bara þakka, bara ekki lakir þér koma.